Dengan blue switch ataupun red switch, ini buat kamu yang masih bingung pilih blue switch ataupun red switch, disclaimer dulu, video ini hanya untuk yang pakai 3 pin dan OTEMO ya. Jadi untuk keyboardnya Gamer Titan Elite gitu ya, atau Gamer Titan 5 yang harga 200 ribuan. Dan ini untuk Gamer Titan Elite yang pakai red switch, yang Gamer Titan 5 yang ukuran lebih kecil 60% itu pakainya blue switch ya teman-teman ya. Ini langsung aja kita tes. Ini pertama-tama yang red switch dulu ya. Habis itu yang blue switch. Nah, kamu udah tahu kan perbedaannya kayak gimana. Jadi kalau misal kamu memang suka yang lebih berisik, kamu pilihnya blue switch. Kalau kamu pengen yang lebih ademan sedikit, kamu pilihnya red switch.